saade Duett-Duell. Rõõm näha mehed. Jah, vabandust. Palun, aga lugupeetud ajakirjanikud, tulistage. Kõigepealt tahtsin tänada, et olete leidnud aega tulla meie telesaatesse. Kanal 23 Duett-Duell alustab oma esimest hooaega. Ja me oleme saatejuhid. Andres, Rain. Tänan, rõõm on minu poole, muidugi. Ja Andresel on siis palun sõna õigus esimesena. Ja me oleme ette valmistunud. Küsimused, mida siis vaataja tahaks teada. Et esimene küsimus puudutab siis, et me kõik teame teid kui tuntud ühiskonna inimest, aga me tahaksime näha pinna alla sinna ülikonna sisse, et mida te teeksite, teete vabal ajal, millised on teie peresuhted, et millised toidud teile meeldivad, millised spordialad, et sellega seoses Räägiks kõklemata. Millest? Mis asja sa teed? No mul on küsimus ettevalmistud, ma tahaks hakata... Meil ei ole mingid spordi teemast, et see jutt on, me pidime konkreetselt hakkama ründama kohe. Ei, meil on oluline saada kätte inimene selles maski taga. Ja küsimus siis on... Ma alustan ise. Et vabandus sellise väikse segaduse pärast, aga ma saan aru, meil on aega vähe ja seda tõttu ma saan kohe asja kallale. Nimelt. Meieni on laekunud informatsioon, mille kohaselt teie olete vastutav 260 miljoni Eesti ärimehe investeeringu eest, 260 krooni eest, mis investeeriti Rain, siis... Rain, ma palun. Mitas? Ma palun. Tuleb sealt nüüd üks siis konkreetne, kumb siis, kes räägib? Jaa, mina. Mida sa niimoodi hakkab inimest ründama? Sa ründad teda, ta läheb krampi niimoodi. Ole tasa nüüd, las minu, teeme niimoodi, et esitame korda mööda, mina kui minu korda on praegu, ma esitame kristi. Okei, esitame. Teeb saabki soojaks. Hakkaks siis rääkima, et milline on see teie lemmik retsept, et olen kuulnud, et pasta road teile meeldivad. Ja just. Mind väga imestab, et kas te tõesti risotto olete hüljanud oma menüüst? No on juttu ka risotost teatud tingimustel muidugi olnud, jah. Mis kuradi küsimus oli praegu, ha? Teeme niimoodi, ole vaid, ma esitan oma küsimuse lõppu. No esita, jah. Millas sa see küsimus jõuad? Jõuaekskord selle küsimus on igasus. Et... Presitud mahlast on kindlasti juttu olnud ajakirjas paar korda. Kuule, keda see huvitab on? Mitte kedagi ei huvita mingid kuradi risotod. No okei, küsi ära. Okei, küsi siis sina. Teeme... Alustame siis sinust. Ma tahan teada, kuhu kadus 260 miljonit krooni Eesti ärimeste raha. See oli finansseeritud teie juhtimisel Aserbaidžaani kullakaevandustesse. Seda tahab vaataja teada selle raha summa, milles... Vaataja ei taha teada. Oks vabandus. Sellest on olnud mitmel korral juttu tõepoolest, et me jääme siis nüüd selle raha ja Aserbaidžaani teema juurde. Ei jää. Ei jää. Ei. Aga rääkiks selle teemal, pole mõtet rääkida. Mitte rääkida. Las ma nüüd küsin oma küsimus. Kuule, sa ütlesid, et mina küsin küsimuse, siis küsid sina. Praegu sa lihtsalt ei lastud inimesel vastata. Sa ajad mind krampi, sellepärast. Sind krampi? Kui sa oled nüüd... Sina võid olla krampis. Ole korra vait ja ma küsin ära. Kas võib niimoodi? Ega mulle... Kas oled vait? Mulle meeldib selline toom, sanon, jah. Et... Te olete tuntud, kui... selline harrastus suusatajate eestvedaja Eestis, et ma tahakski teada, et milline on teie määret. Miks sa ohkad? Ma ei ohka, ma hingan välja. Sa ohkad sellepärast, et mulle demonstratiivselt näidata, et sulle ei meeldi see. Sa ohkasid konkreetselt. Ma ei ole ohanud, ma hingan. Kas te... Ei ole ohkanud. Mis sa aru ei? Sa ajad mind krampi. No küsi, kurat, ära küsimus. Sa ei suuda ühte küsimust ka lõplikult küsida ära. Mis kurat, kuidas me saame üldse saadet teha niimoodi, kui sa... Okei, lõpetame ära, te olete vabad, läbi kõik. See ongi kõik. Aitab!
Mina ei tee seda. Ei, kumbagi küsimus. Aitäh teile. Aitäh, et me teie aega raiskusime, lihtsalt mõni on siin ebakompetentne. Palun, jah, teie.